Nag-grocery ako para hiton igharatag ko buwas hiton Father's Day. Kan kuya ngan kan tatay. Happy Father's Day! Adi na. Adi na. Hi na kamo. Adi na. Adi na, an duha nga tatay. Ha? Ay na, ngadi kamo didi gawas. Ya. Didi. Diri iton live. Diri iton live, oho. Amo nga, nag-vlog ito. Kuan, kuan la ito. Kay, do, adi. Ini iya, kagab-i, tikang man ako, ano, trabaho, tas nakuan ko la ha Robinsons. Tapos, yana. This is my, this is Ate Claire. Papakiana ko la imo. Bago ka niya, tagi papakiana ko. Yana, ano nga adlaw? Domingo. Oh, Domingo yana. Siya may numdom. Tapos, ini iya nga akong pakiana. Siyempre, bago kay niya tag, may daan ako papakiana. Ano, good pakiana. Ano? Oo, God. Tapos, akong pakiana is, Saya. Kakan-o man, aw, san-o it birthday ni Rimar? Ate Gray, I don't like it. This one. Nakalimot eh. San-o it birthday ni Rimar? Waray nakanumdom. Pero, sige daw, guess lang kung ano nga bulan. July 2, tara. Inot July 2. July 2, sure ka? Diri sigurado. Eh, ikaw, san-o it birthday? November 25. Oh. 1962. Kay ano man naging July 2, Rimar? Kay parehas ngay-an kamo it bulan. Ah, ngay-an. No. No, November 3 to kun. Agi daw kay parehas na pa gud kamo, tatay. 2 kun 3. 2. Ah, siya na. November 2. Kay an November 1 ko, 1. 1 man. Kanan pista minatay, di ba? Oo. So, pagka dos. All Saints didto. Oo. Siya na. So, bale, February di hiya ginhimo. Ade, happy Father's Day. Eh, mo iton. Kay kagab-i, nag-grocery man ako. No, no, no. Nahinumdom ako, wala Father's Day ngay-an na yana. Kay papapili ko iya kun ano, mangangaon gawas, kun mahatag na sa niya, hatag na la ko niya. Oo, eh. Oo. Amo ra to. Oo. Yaka. Kuya. Na diri, kuya. Diri na la pagyan. Ay, magpakita video ya. Po. Sige na, pagyan ni kuya. Ano? Kuan, mapakiana la ako. Kun ano man birthday ni tatay? Kay tatay ka naman. Ano? Oh, November 25. Malis mo na ako, bati. Manggod, tay. Tuod. 19 ano? Ayaw pagyakan, nanay. 19 ano? 19 ano ya? 19 ano? 19 ano? 19 November. Nanay. 19 November ko. Ihapon pa. Ano, ihapon pa ni kuya. Ini nga, kay ini nga, kuan, Father's Day man yana, ano. So, tinatawag ini nga Father's Memory Challenge. Kay usa naman kamo nga mga tatay. Ano, katong pat live birth? Yan! Ah, wala tema. Nalimot na. Look, tatay like this. Ay, kukumpyut ang palit. No, no. Tay, pira na it im edad, tay? Look. Pira na, 61? 62? Tatay like this. Tatay like this. Ay, mahukom man tak ulo. Kanina? Yes. May anay man tak ulo. Naanay na tak ulo. Amo ada, 60. Oo, 61 or 62 na. Dili na kun anay. Di ko na may mo. Sino anay man tak ulo? Ma 62. 1962. No! Amo na, tay, 1962. 61. Ah! Sayaw lang. Diri, 1962, kagin anak. Ay, don't. Ah, na, na iton. I don't like Father's Day. Oh, happy Father's Day. Abri na lang. Iton. Now I don't like Promo. Father's Day. I don't. Ay, diri. Ay. December, November. December abi. December abi. I don't like Father's Day. Ha? Di ko maaram, yata namalit, di ko maaram. I don't like Father's Day. Ano na la kiray? Ah, ti kiray. Ginlain mo adto, mi. Abria. Ano, sulod? Di ko maaram. It kuan man, sulod man la ta ginbibidyohan. Ano ito man eh? Pagkaon. Man? Uy, biskwit kiray. Yummy, nin. Oh. May lupag, ito, tsamba rin kiray. Han? Ate kiray, nga pipitik-pitik. Damo man. Kay nag-grocery ako mapit iya. They like my mommy's gift. Oh, may dala na yung para buwas. Kapte. Tapos SG kasi sulod. Ari, may QR code. Ano ba tatay Kisaya? Ano mga tatay la iton? Diri, eskwela ba? Pare pa man ingin-roll. Oh, dress din niya na. Ora kay dress di ko, ano. Oh, wala. Biskotso. Ipusa dito, may tanan ning buwas balon. Ano yung biskotso? Again, toasted bread ito. Oo. Sadi kape. Ang kuwan. Ito. May lupagod. Sakto na ito na eh. Happy birthday, Tatay. Happy birthday. Champion. Abo, abot, Lolo, Kisaya. Happy Father's Day, Lolo. Thank you. Hoy, give it to kan uncle. Dito ka ni Mati Kira, ibabalonon to niya. Balon. Kumusta? Wa? Kumusta na aton new normal? Always wear your face mask. Ano ba ito? Sorry la. Nakakuan, kuan, anay. Di dadan, yung pagkuan. Nakulo na mo na anay. Or di, di. Yung pagtanggal. Okay, buwas, kuan na. Happy Father's Day. Happy Father's Day. Magkukuan pa ako. Sige na.